Her maye xewnê Kurd zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin rengê sor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Em xortin Medya û key mitrevin Dîniman û Fadiman her niştiman Dîniman û Fadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şêran Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşîn bikin tacê cîhan Kes nebe Kurdin mirin Kes nebe Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Jîn dibe qet nakevê ala Kurdan Xortinûn tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Êvar baş temaşevanên hêja. Em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îro bi we re bên digel xelekeke taybet di derbarê koçbarkirina dawî ya Doktor Elaeddîn Cengo. Belê temaşevanên hêja, belî ku em bi dest bernameya xwe bikin, kurte jiyaneke biçûk Mamoste Ebdilxan Tildarî amade kiriye li ser jiyana wî, em dixwazin em bi hev re lê guhdar bikin. Belê Mamoste Ebdilxan. Gelî bira, we niha her însanek ji me bêjinê bê siba tiştekî xweş li vir dîte ye. Siba. Diktor Elaeddîn Ebdulrezaq Cengo di sala 1974 an de li gundê Ebû Xezevê yê girêdayî bi ser bajarê Qamişlo ve ji dayîk bûwe. Xwendina xwe ya seretayî û navendî û di duwê duanavencî li bajarê Qamişlo qedandiye. Bawernameya duanavencî li Îmarata Erebî bi dest xistiye û her wiha bawernameya bekaloriyos ji Zankoa Mihemed bin Siûd li Siûdiyê bi dest xistiye. Diplom û macistêr ji beşê Zankoa Imdurman li Sûriyê û bawernameya diktora ji Zankoa Imdurman ji Sûdanê wergirtiye. Wekû mamosta û serokê beşê yasa û mamostê zanîn û têgihiştina zanista olî beşê yasa û geşepêdana mirovî li Zankoya Silêmaniyê kar kiriye, her wiha mela û gotarbêjê mizgefta Barge li Silêmaniyê bû. Xwedêjêrazî yek ji damezrênerên Dezgeha Sema ya Çand û Hunerê bû di sala 2005 an de li Dubey. Damezrênerê Hevbenda Kurdî Sûrî bû û her wiha endamê Yekîtiya Cîhanî ya Zanistên Misilmana bû û her wiha endamê Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûriya bû. Xwedêjêrazî têrberhem û zêdexwende bû, tevlî mijûliya wî bi karê wî yê olî û civakî. Ji berhemên wî Min el-Melâz ilâ Hattîn fî Sîret en-Nasir Selâheddîn el-Eyyûbî, Et-Teqabud fîl-Fiqh el-Îslamî we Etherihî alel-Buyû' el-Muasira, Heyat Mella Ehmed Palo, El-Mircan el-Kurdî Şerh li Umeyye ibn el-Werdî, Sîret. E'lam el-Kurd fî Sûriye el-Ciz'î el-Ewwel we's-Sanî, Lehîb el-Qerye, Gulbihar. Tevlî hejmarek ji gotarên lêkolîn û rexne, çandî û olî di rojname û torên civakî de. Koçkirina wî ya zû di dema ku di lotkeya behremendiya xwe de bî, bi rastî ziyaneke mezin bî ji me teva re. Ji bo Kenala Pey TV Ebdalxan Tildarî. Îmana rast bê bi roja qiyametê û nîhayeta însan. Gelekî spas ji bo mamoste Ebdulxan Tildarî û vê kurteciyana biçûk. Belê em spasiya wî dikin ku îro me re bêjî li ser kontrolê. Gelekî spas ji bo mamoste Ebdulxan. Belê temaşevanên hêja wê îro di vê derbarê de wê bi me re bin. Her du xwehê nemir Doktor Ela Cengo û xalê wî na û hevalekî jiyana wî. Belê ji malbata wî xwehê wî Doktora Hediya Cengo û mamosta Nesîba Cengo û xalê wî Hesen Cengo û hevalê jiyana wî mamoste Brahîm Yûsif. Belê em ê îro belê hûn tev bi xêr hatin. Belê temaşevanên hêja em ê destpêkê herin cem mamoste Hesen Cengo ji Qamişlo wê bi me re be ji ber rewşa înternetê li Qamişlo wek em tev zanin ne gelekî baş e ji ber vê yekê em ê destpêkê em ê bi xalê wî Hesen mamoste Hesen Cengo re bin. Belê mamoste Hesen Cengo wê di riya Messengerê wê bi me re be. Mamoste Hesen êvar baş. Mamoste Hesen tu dengê min dike? Gelekî bi xêr serçava tu xêr hatî. Belê mamoste dilovaniya Xwedê li xalê li biraziyê te bû. Li xwarziyê te bû xalê wî li xwarziyê te Doktor Elaeddîn Cengo bi rastî Barkirina wî wek em dizanin ku xesaretekî mezin bû ji wêjeya kurdî re, ji nifşên êgo gibên û karibûn gelekî sûda ji wî û mejiyê wî û nivîsandinê wî û her karê wî bikin. Dilovaniya Xwedê lê be. Belê mamoste Hesen dikarî hinekî li ser zarokiya wî ji me re biaxive? Mamoste Hesen dengê min baş gelek spas ji we re Yekîtiya Niviskar û Rewşenbîrên Kurd li Sûriyê em gelek we spas dikin ge îro we aniyê bîra xwe Rehmetiyê Elaeddîn Cengo. Belê wek te got. Belê yekîtiya giştî bigore yekîtiya deng tê em nexwin te qut bikin yekîtiya giştî ya nivîskar û rojnamevanên Kurd. Belê fermo. Yekîtiya Giştî nivîskarên Kurd belê. Em gelek we spas dikin jardî. Ew birazî ye û xwarzî ye jî. Eger min pirsa te qenc wilo bihîstbî yanî wilo deng hinekî me qut dibû te got zaroktiya wî. Rehmetiyê Ela ya xwe li gundê Ebû Xezef ew gundek qubley Qamişlo ye. Sala 1974 a dayik bûye û xwendina xwe ya zarokiya xwe li gundê xwe derbas kir. Piştrî salê destpêka heştêyî de bavê wî rehma Xwedê lê bê mamosta Ebdirezaq muderis bû hat Qamişlo û destpêka xwendina xwe li medarisê Qamişlo dest pê berdewam kir heta aga xwendina xwe ya edadî jî xelas kir û ser desanê pişt wê re destpêka sala notî çûna Îmarat, dewleta Îmarat li wê dê bavî wek muderisekî ew jî xwendina xwe berdewam kir ket cam'a de ew xwendina olî xwend. Rexbeta wî jî bû be lê ez wek pê baş zanim rexbeta rehetiyê ba wî jî bikê bi kêf û bi dilekê rehet xwendina xwe yê olî xwend û berdewam kir. Yanî em karin bêjin mamo ew rehmetî Ela bi rastî. Zarokiya xwe de zîrek bû, jîr bû, sexî bû, nizanîbû rûnê bi rastî. Tim destê wî li kar bû û yanî wilo jî xwendina xwe serdest bû di xwendina xwe de heta ga xwendina xwe temam kir. Piştre ji xwe yanî wek di rapora we de hat ew jî xwendina xwe ya bilind macistêr û doktora ew jî di beşê olî de temam kirin ji Camia Umdurman li Sûdanê û wek mamostekî muderis bû li dewleta Îmarat El Erebiye. Piştî ew zanîngeha ya li olî li Silêmaniyê vekirin, ew jî hat û wek muderis di qismê îdara û qanûn de ders didan. Ma rehmetî giha bi rastî yanî ga nû berhemê xwe bidê nû hinek wan dest pê kir ga tiştekî ji miletê xwe re bike, ji welatê xwe re bike tew bê texsîr bû jî em pê zanin û ê ga nêzîk de wî nas dikin zanin ga çawa bê yanî bê texsîr bû di aliyê alîkariya miletê xwe de û di aliyê hezkirina welatê xwe de. Berhemî wî jî wek hatin teqrîra we de baş kar kir bi aliyê ga fêdekê li miletê xwe bike lê mael esef kete destpêka karê ga hinekî ji miletê xwe re bike xuya qederê hew ji wilo pê de rê da û bi rastî jî kê ew çend sal ga di camia de zankoyê de ders didan yanî ew ê jî kê karîbû salê 10 kursiya ji xelkê xwe re ê Kurdê Sûrî piştî ga bêhtirê miletê me penaber bû li wê dê jî salê 10 kursî yanî ew ji jê re bûn ew jî tulabê Kurd ê Sûrî li wê dê didane xwendin û ji xeyrî alîkariya madî jî û alîkariya yanî em bêjin yanî ya gawilo manewî jî kê texsîr nedikir di nav xelkê xwe de bû di nav miletê xwe de bû hezkirina wî ji miletê wî re bi rastî bê hidûd bû û hezkirina wî jî ji welatê wî re bi rastî em karin ew jî bê hidûd bû bê sînor bû û her wiha yanî tim û tim xema wî û wilo yanî tiştê kedera wî miletê wî bû welatê wî bû û wek we yanî an di teqrîrê de jî hat yanî hin di wî alî de jî bi rastî bê texsîr bû û tişt ne hema tiştêge dinîvisan nîvsandinê wî di aliyê olî tenê de bû belê Dilêşê miletê xwe bû bibûre ez naxwazim. Ez naxwazim te qut bikim ji ber înternet li cem we hey dengê min negihê te ji ber wilo ez derfetê didim bêhtir ku tu biaxive ez naxwazim belê. Deng ebeden ez xweş nabîzim a. Belê ji ber wilo ez te qut nakim ez berdewam bi tiştê ku li cem te dikarî berdewam bike tê ser xwendina wî ser zanîna wî ser karê wî tiştê ku li cem te dikarî bibêje ji ber dengê me ez zanim nagihê te zû bi zû dengê min xweşik nagihê te belê fermo. Belê yanî wek min got yanî wilo bû heyata xwe yanî jiyana xwe wilo berdewam kir wek yanî wextega zarok bû dema ku zarok bû jî kê bêtexsîr bû hezkirina wî ji hevalê wî re ji dostê wî re piştî wek gênc xortek jî kê yanî bi rastî di nav hevalê xwe de bû û dora wî ava bû yanî ji heval û dost yanî tim jî kê civata wî hebû û hezkerê hevalê xwe bû hevalê wî jî gelekî jê hez dikirin her wiha heta ga yanî destpêka sala notî de çû dewleta Îmarat Erebîye hinekî weke dibê dûrbûne kete orta wî û hevalê wî de û ehlê wî jî kê yanî lê tevlî wilo jî kê bi rastî dima yanî ew girêdana yî bi ser ehlê wî ve bi ser miletê wî ve ser dostî wî ve berdewam bû ebeden wek yanî em bêjin wela ew dûrbûna di neqeba wî û ehlê wî û dost û hevalê wî de ew ya ebeden tu rol lê nekir bil'ekis ma berdewam ser wa. Wê hezkirina wî ji xelkê wî re û wilo jî me heta ga bû mamosteyê zanîngehê jî kê û bi rastî jî xedematin baş kirin, alîkarîn baş kirin ji miletê xwe re, ji xelkê xwe re, ji ehlê xwe re yanî bêtexsîr bû. Û anha jî kê yanî wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rewşen Rojnamevanên Kurd yanî hûn vê karê dikin yanî ev jî wefayek ji we re yanî bi rastî ev jî cihê yanî rehetiyê ye û cihê spasiyê ji we re em we tim spas dikin û em gelek memnûn ji we ku îro we anî bîra me jî we jî ev bîranîn bi çûna rehmetê Doktor Ala. Belê mamoste herî wê li bîra me be lê gerek wê ana mamoste Brahîm bêhtir wê biaxive wê çi rojiya wî çêkirana li vir li êsin bes derfet nebû ji bo korona wê bêhtir ana dûr di vê mijarê de mamoste nivîskarê me Kurd Brahîm Yusuf wê bêhtir biaxive li ser. Belê mamoste ew wek di di vîdya wî dawî de me dît ku berî herê ber dilovaniya Xwedê bi înekê û berî ew nexweşî pêr çi bibe wek cilta pêr çi bû birokê hatiye û ew amade bû û dibêje belê dibêje behsa mirinê dike dema behsa mirinê dike û di wextê mirin bê ez xêrhatina mirinê dikim gelo gelo bi çi awayî barkirina wî ilmê barkirina wî giyawe. Koçbarkirina wî dawî dema ku çû ber dilovaniya Xwedê. Nebîst bes wilo wek te ga yanî heker heker hinek jê kirik bê yanî ser mirinê. Belê belê ser bar koçbarkirina dawî çawa ilm giya we belê. Yanî berî herê ser dilovaniya xwe yanî îna dawî ji çûna wî nake ser mirinê bû in û insan divê yanî ne tenê wilo yanî di heyatê de mutefail bê û dilê jiyanê xweş bê divê insan yanî yanî wek yanî rehetiyê di mirinê de jî bînê yanî istiqbala mirinê jî bike ew ew xutba hekem fêr kir ew pirs kir. Belê. Belê ew pirs bû dema ku dibêje belê. Li ew li gor qenaetê xwe û li gor baweriyê xwe insanek misilman bû bi rastî jî ji dil misilman bû di malek dîndar de mezin bû û wek insanekî xwendina wî jî kê ya dînî bû olî bû û ji ber vê yekê yanî ewî li cem wî heyat pê şêrîn bû xweş bû wilo jî kê yanî bahwer bû in û mirin jî kê yanî madem kî ji qedera û nivîsandiye ser aniya her kesî insan divê yanî ji mirinê jî netirsê divê di mirinê de jî mutefail bê weke gotî mirin jî cihê dilrehetiyê û dilxweşiyê bê ji insan re. Ew wek baweriyê xwe wek insanekî dîndar wilo yanî ew wilo bawer bû di heyatê de ev bûn hêviyê wî baweriyê ne. Ji bo wê yekê jî ez dibêjim yanî ne ne xerîb bû û yanî îna talî ji xutba wî ya roja înê yanî divê divê di vî warî de were û ser wê ya biaxifê lê wek nizanim carna jî kê yanî insan wilo pê dihisê belkî wilo di neqeba wî û xwedayê wî de yanî tiştek hebû çi bû em nizanin yanî çawa ew insan yanî berî herê ser dilovaniya xwe wilo bi mirinê diştexilê û insan divê yanî pêşwaziya mirinê bike û bi mirin jî pê rehet bê û pê xweş bê yanî wilo ew jî kê bi rastî yanî hinekî wilo cihê bi rastî nizanim ez çi bêjim yanî insanek qey qey wilo Tiştek li cem çêbû, bû ihsasek pê çêbû ino qey mirin nêzîkî ye. Em nizanin. Ew ya di qeba weke wetî wî û xwedayê wî de û baweriyê wî, li gor baweriyê wî. Belê, belê mamoste em înternet wek me got li cem te gelekî Ne baş e li Qamişlo em gelekî spasiya te dikin belê cê dema ku em li wê vîdya wî em temaşe dikin bi rastî wilo cê dilêşiyê hinekî em dibînin. Wek dibêje wek te jî ana got wek ku zanîbû digot gi mirin bê pêşwaziya mirinê dikir. Dilovaniya Xwedê lê be serê malbata we sax be. Em gelekî spasiya te dikin mamosta Hesen bi vê derfeta ku gi tu bi me re ma û em lêborînê dixwazin ku ji ber înternêt gelekî rewşa wê nebaş bû me nikarîbû bêhtir gelekî em danûstandin û guftûgokirinê per bikin. Em gelekî spasiya te û amadebûna te dikin. Em ê xatir ji te bixwazin ji bo em herin cem mêvanê xwe yê din. Gelekî spas mamoste Hesen ji bo te û amadebûna te. Belê temaşevanên hêja em ê ana herin li cem mêvanên xwe yê din hevalê jiyana wî mamoste Brahîm Yûsif û û her du xwişkê wî nî hêja Doktora Hediya Cengo û mamoste Nesîba Cengo. Belê hûn tev bi xêr hatin. Spas mamoste Îsra. Gelekî bi xêr mamoste Brahîm em ê biborin em ê pêşî herin ci mamoste Brahîm ji ber ez zanim hinekî rewşa wî tunduristî hinekî piçekî nebaş e em ê herin balê belê mamoste Brahîm dikare ji me re bêje ke wek heval danûstandina dawî di navbera we de kengî bû? Belê, êvara we bi xêr. Berî hemû tiştî ez sersaxiyê ji malbata wî re, ji dost û hevalên wî re, ji hezkiriyên wî re, ji gelê me tevî re û taybet jî ji hevalên wî di Yekîtiya Giştî a Nivîskar û Rojnamevanên Kurd Lovaniya Ogdê Rehma Xwedê lê bê, serê we teva sax bê. Roja berî yanî roja berî ku ew nova celta ku bê mêvanekî min hebû ji vir ji min ji Êsên ji Elmanya mêvanê min bû piştî 48 saeta ez bêjim bû mêvan çû cem wî. Telîfonek ji min re hat ser WhatsAppê her du li ser bûn rehmetiyê Doktor Ela û xort Mehmûd Hema yanî her du li ser bûn û mirştexilîn bi awakî bi rastî wê çaxê min jî nivîsand wî xortî ji dropela xwe nivîsand kek Mehmûd min nizanîbû bi rastî ku ew telefon wê a dawî bê bi kêfekê bi hezkirinkê mirştexilî ilm dida min û ev hevalê me ê wek dostê me ê me her du wayê dostê me muşterek yanî ew xort bi rastî jî rolek xweşik lîst helwestên wî xweşik hebûn bi doktor re ew pirtûkên wî ê ku daketibûn wilo jêr belav kir wek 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 bi awakî tetewuî yanî jêr pirtûkî wî bela kirin danûstandinek xweş nava çêbû dawî de ji ber digot ku ez xwazim ku ev yanî tu bibê wek wasite di nav min û dostê me muşterek de ku îşev li cem bê xort jî bilez bû karê wî hebûn berî wî li welat bû nexweşên wan li hundirê welat hebûn wek dibê lêborîn dixwest. Bi rastî ew telefon nizam çend deqa di nav me dima wilo berî telefonê yanî berî ku deng bikê suret çi mirşandibû wênak wênakî wiha her dua yanî suretkî wiha her dua muşterek wî mirşandibû min tîbah nekiribû rabû li telefonê xistibû cam suretê wadî ew suret ez dibêjim ji belkî malbata wî zanana belkî suretê ê dawî bû ê ku wî ji xwe girtibû wek silvî ew yanî hinek suretên hebûn di hundirê Tirbêla xwe digirtibû, nuxta xort istiqbal kiribû, hinek hebûn li mala wî bûn, yanî suretê xwe girtibûn, ew suret ji mir şandin, belkî hinekî belav kirin jî di rûpela xwe da Facebook de û belkî xelekek di do jî nivîsandin, ez bêjim û rewşek min çêbû, min nema ez sekinîm yanî, min nema ew xelek nivîsandin, hêvî bûm û ew Yanî mirînên min di rehmetî Doktor Ela di baweriyê min î pê wek dibê ew tecrûba ku di nav me heye dixwest li ser tevî nivîsana de hê jî emela xwe tevî ez dikaribim bes wexta ku Kela germ mirov nivîsînê wê wê xweştir bê bes ew yanî Belkî bêhtir bêhtir barkirina wî wek cê dil êşiyê bû li cem te belkî gelekî jê êşiya. Belê belê belkî ji ber wilo bû. Belê kerem. Ew ew telefona a dawî bû. Ez dixwazim bêbêjim jî yanî di nav wê yanî dîtina ha de û a ewil de ez karim bêjim Niza çi xweste bû emrî wî 12 salî bû tim wî danî bîra min digo ji ber digo apo yanî digo Mamoste me got em ê hîn em ê pirs bikin têkem vî derbarê naskirina te wî pê re. Ji kengî te wî nas dikir? Em di nav pirsê me de ne jî bi rastî belê. Belê, belê, baş. Belê. Ez dixwazim vê gotinê bêjim mamoste Hesen jî zanê û nifşê wan yê kevin zanên. Têkiliyê me malbatî kevin in yanî kalkê me û û kalkê wî bavê min bavê wî bi riya bavê xwe wek dê mamoste Ebdirizaq Cengo Şêx Ebdirizaq Cengo nas kir û têkiliya min bi riya bavê min pir çêbû wek wek xalekî wek apekî yanî bi rastî bi gelekî hejê dikirê û qedrekî mezin hebû û navî Cemel Mal dihat gotin wek yekî bavê min wî dikir wek nimûna ji wan kesê ê ku xwendina xwe a yanî xwendina xwe a yanî a a wek divê a dîn û wek divê dinya wek gora tarîfeya bavê min ew her du xwendin kiribû bavê min lê derî wek nimûnakî serketî bû. Carek telefon ji min re kir Şêx Ebdurezaq Cengo got ez dixwazim ku ew dîwana te a got belav bûye sala 86 de tu wê dîwanê ji ber bîne me sozek da hevdû berî wê jî taban dihat cem bavê me yanî wek wê bavê min jê mezin bû yanî bes yanî têkiliyê wanî kevin yani bavê min heta bavê min ji wan bû xal yanî got tê karibê dîwana xweş birbî ew dîwana me a yekemîn guftugo gelek ser çêbû rejîm wilo dijî wê sekinî ve ew wilo hez dikir ew kesên ku rexna rejîmê dikirin ew kesê got bêhnek wela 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 yani welat perwîr biriyê ji wê jê dihat wî hez wa dikir û zanîbû jî yani Bêka nirînên min çawan ew yekê oldar bû jî bi rastî ê min jî nirînên min î wek dibê wek dibê markisî hebûn ew wî vê meselê ev ev çî zanî bû ji ber ku tê wê dîwana xwe ji ber bînî. Rehmetiyê Doktor Ela her tim tanî bîra min ew ew digot cara ew digot terîtî ez û bavê xwe nêzîkî îyada ew cihê îyada Hesen Mihewes li Qamişlo got me li wir hevdû dîtiye û te ew dîwan ew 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 يعني ديوان خويا للعشق للقبرات للمسافه تقول توي دمي يعني دياري داي بابي من او او دهات بيراوي ما هبدو براسي بيجم يعني ما لما اقولوا يعني امنا نفيقو ما هبدو لي حطاكو ام تشون طبعا حطاكو ام انترنت دركت بيشتي انترنت كسين يكمين يعني على بمر داوسن û hevaltî kwîr di nav me û wî de di nav wî û zarokê min diçêbû û gava ku em çûn Îmarat jî ji wan kesê ku em hemêz kirin rastî jî xelkê me Kurd Îmarat teva em hemêz kirin bes hinek hebûn gelkî wilo yanî awakî xweşik hez me kirin Şêx Ebdirizaq Cengo yek ji wan bû, Ela yek ji wan bû. Tim çûn û hatinî wî cem zarokê me hebûn li mal û em jî em diçûn cem wî û me hevdû didît yanî em bi hevdû re bûn. Ji mir got carekê cara taban min zanîbû nivîsînê nivîsandinê xwe ji mir dişandin di dema ku em li welat bûm destpêka wek di messenger de min nivîsandî û dîtin wek wî nav li wan dikir digot vana xewatirin apo yanî digot vana xewatirê ez xewatira dinivîsînim. Bi rastî wilo kêfa min ji nivîsandî wî hatin zimanekî wî bilind bû û ne xerîbî ji ber ku ew wek divê şagirdê bavê xwe bû yanî ez dikarim bêjim medresa wî a a a yanî dibistana wî a yekemîn a gojê texeruj bûye a a a mamoste Ebdirizaq Cengo bû wî hiştibû ku hez ziman bike ji ber ku mamoste Ebdirizaq jî nivîsandinî wî Belaxetek wî xurt hebû, wêne gotarî wî dîtibûn û ez dixwazim vê bêjim û Doktor Ela jî belkî pirtûk wî heye ez bêjim belkî çap jî bûye tê dibêjê Mamoste Ebdirizaq Cengo ew jî endam bû me re wê çaxê rabîte bû fetra ku bû îtîhad belkî em nema wilo wedakî rewşek wî yanî tenduristî çê tenduristî çêbû belkî nema gelkî me huzûr da ser ew jî endam bû me re û endam bû yanî hazir bû civatê me û endam bû jî di di dezgeha mafên mirova li Sûrî maf de û heta kongreyên wê zêdeyê kongrekî hezir bû. Kongrek ji wan tê bîra min wî û rehmetiyê Tewfîq Ebdulmecîd li mala Ebdullah li mala Ebdullah Deqorî li Amûdê yanî xortê me gelek bûn yanî ana ê maf eglebê wan ê hundirê welat hazir bûn. Hazir bûn duê wan îdare dikir wê çaxê rehmetiyê Ebdulqadir Xeznewî jî mere bû Şêx Murad Xeznewî jî hazir bû çaxê bavê wan Piştî şehîdbûna Şêx Meşûqê Xeznewî bû. Têkiliyên min û Şêx Ebdulrezzaq jî li hundirê welat gelkî hebûn. û li dervî welat jî gelkî hebûn û yekî bi rastî bavê wî jî yekî mêjî vekirî û ev mêjiyê vekirî ê Şêx Ebdurezaq Cengo wek divê îkas bû ser Doktor Ela. Tê bîra min munasebat munasebaten hebûn yanî yên Partiya Şuî Komünîstê Sûrî hat hazir bû gotinek got ew gotina wî me anî bîra Doktor Ela min got wela gotinek bavê te heye got cem te heye ew gotin min got ez jê re lê geriyam ew gotin dayê got ez ê vê gotinê têxim pirtûkekê ser sîreta bavê xwe ez hêvî dikim ku ew kitêb yani pirtûk çap bûbê ji ber ku nav projeyê wî yani ê hêvî wî hebû ku wan pirtûka çap bike. Dûr de belkî wek gotinkê jî wek şehadakê jî ser rehmetê bavê wî danî. Wek dibe karê navbend karê muşterek jî hene ez karim ser wa kara jî ana biştaxilim. Belê mamoste belê wê derfete be ez dixwazim piçekê em herin cem her du xwişkê wî jî tênkî li bendî me bê mamoste em zanin ku gelek zanyarî û gelek tişt li ba te hene em dixwazin herin cem doktora Hediya tu bi xêr hatî doktora. Ehlan û sehlan ser çava. Dilovaniya Xwedê lê be bera serê we malbata we sax be. Belê ez dixwazim pirsa ji te bikim gelo we çawa bihîst dema ku doktor ew ew êşa celta wextê ku hatê dê we çawa bihîst û û giraniya koçbarkirina wî li ser we çawa bû? Dikare hinekî ji me re biaxive. Ji ser nexweşiya wî bi rastî miteexir ji min re gotin ez zû min nebihîst birayê min ştexilî birayê min biçûk li vê derê îmarata û muqedîmat gelek çêkirin û xwe hemû çawa û xwe çêkir û wilo lapteke ne tebîî bû. Got xwe hem tiştek nîne wela netirsa înşallah sehla Rabûm cihê de ji dest girtim. Got diyam silametî bê hemû tişt dinyayê de sehl e tiştek nîne. Got xwe em diyam belkî baş elhemdulillah rabbi. Got xelas yani kullu şeyin ba'de zalike heyyin. Got wela ela. Got xêrek got celta pêr çêbûye. Taban ez û amêm İbrahim Yusuf jî ke mitwasil bûn hingî û û mustemir sual dikir. Wellahî belkî her nîv saetê rîsale dişand û dipirsî û rehma Xwedê li dê û bavê te ava. Elmuhim cih de min fehsa korona çêkir û ez çûm û her ez tedî heta 24 saeta nû netîce derdikeve heta mesmûhe sefer. Ji vî qasî ve ez telefona xortê me belkî 10 15 li wê dirêne hemû li ber destê ela û pîrekayî mezin bûbûn hemû zarok bûn çûn li wê li ber destê wan mezin bûna. Elmuhim her telefona ez ê ji war vekim wê bê musteqira û doktor dibê înşallah xêr e û tu werê tişkî naqedimêne tişkî naaxirêne û tiştek destê te ve naqedê. Ez jî mesûliyet û zarokê û mal elmuhim gelekî mewdû gelekî bes min fehsa xwe çêkiribû el benda netîcê bûm. Ez êvarî bi diya xwe ştexilîm gola wela birayê te diçê. Vê cem wextê diyam ev ştexalî got min zanîbû eno xelas yanî dilê dê derewa nake. Bû roja dî ez çûm ez fecrê giham mubaşer ez çûm misteşfê. Doktora ne semhandin ew lî derbas bim vê ca min ceva sefera xwe derxistim şanî kirim got mêzê li xetma min wextê xetma sefera yanî usûla min ez ji bo birayê xwe hatime bes ez wî bibînim. Bi Xwedê em ew dît li misteşfê sê cara em ew dît û teban pîrek memnû bû ji misteşfê dihiştin bes ez tenê herim yanî hengê min dilê wa qewîn dikir min nedihişt kes bigirî yanî ew zilamê me bûn hemû birayê min Ebdiselam digirî daymen hêsir çavî de bû digot xwe hem birayê me diçê Amêm Elî Şemdîn bû digirî digo digo keçka mala xelas yanî emel nemaya diya me ji xwe diya min digo û her her min dilê xwe qewîn dikin ha hemû kê got mire hûn zanin yani min digo ebeden kes ştexaliya xêrî xêrê bê vere bêjin yani hê hê nefesa wî çê û tê fehê emel heye û subhanallah yani bû roja pêşembê êvarî qulubî roja înê eyn saet bû 1:30 ê şevê nîvê şevê yani bû roja înê qulubî roja înê û emrê Xwedê kir. Xwedê ez pê re pê re êşê avê te nav spira min û bû dext û îsaf bûme misteşfê û îde jingî ves heba jî dixwim yanî me'na ew pênc salên bû hebeke seriyane xwar bû. Elhamdulillah ala kulli hal. Dilovane Xwedê lê bê bera serê û malbata we sax be. Bi rastî dema ku em li wê vîdya wê jî guhdarî dikin dema ku behsa mirinê dike û qala mirinê dike û dibê dibê xêrhatina mirinê dike dibê mirin wek zanîbû wek zanîbû wê wê herê yan ev gotina wî dawî gî dibêje ji ber bi dû de ket wek dibêje berdwî dibê ket xeybûbê de û û û înek wê qediya û çû rehmetê dilovaniya Xwedê lê be. Belê mamoste Nesîba em herin ba te jî kê. Gelo belê tu bi xêr hatî mamoste Nesîba? Xwedê xêr Doktor Ela rola rola bav bi wer dilîst. Piştî barkirina bavê we gelo çi bandora wî piştî barkirina wî li cem we hebû? Belê Ela em gelkî pê êşan bi rastî yanî bavê muxta nexweş bû her ro me digot telefon ê wê xebera bavê min ji ber ku nexweş bû muteweqa bû pênc sala redît yanî muqeed bû û muteweqat kir ku ja kêlîkê xebera yênkî telefon were bêjin bê bavê we çûye. Wexta bavê min çû rehmetê ez ji bîr nakim ela telefon ji me re vekir em sê xwe li vê derê li Qeter in. Me her sê kare ştexilî û dilê me xweş kir. Wexta bi min re ştexilî gote min got bavê we çû lê heft bavê we hene. Nebê em sêwî mane heft bavê we hene. Em bavê xwe gelkî êşand lê bi rastî em bi ela bêhtir êşand ji ber ji nişkê de bû. Hema berî ku wefat bike bi şolê sê roja çar roja em pê re ştexilîn û me civat vekir û rewş bû. Ji nişkê de me şixulîn gola va nexweş e weke xwam hediya gotî her roj dilê me xweş dikirin baş bûye û va xwe diherikênê va destê xwe dile bitênê va emel heye gelekî bi rastî dilê me xweş kirin lê em bi tirs bûn bi rastî. Vêca piştî ku bavê min çû rehmetê bi rastî Ela gelekî gelekî weke ku dibê dewra bav bi me re kir. Ela hê em li malê bûn hê berî bavê min hê xwedî em li demal îmarat bûn gelek henûn e. Rehma wî gelekî ser me hebû ser xwî wî nekê. Rojekê ji roja me de nexeyîdiye. Acizî bi me re nekiriye. Heta ku carina heke em diket me xeletî kiribane ya me şaşîtî kiribane di bakira me uslûbekî terbewî rê dida pêşiya me. Ti carî bi me de nexeyîdiye. Her em pêş dixistin. Her xwe xwe bi me mezin dikir. Em wî bûn wî xwe bi me mezin dikir. Ela gelek henûn bû bi rastî û pişta weke min gotiye piştî bavê min çû rehmetê jî hê zêdetir kir. Heke berê berî bavê min herî rehmetê di di sibûê de em her 15 roja ji bê min wadih bin. Heke cara telefon her 15 roja carekê divekir bavê min çû rehmetê bû di sibûê de du car û sê car. Wê telefonê vekê ka çi ji wer lazim e çi ji wer ne lazim e. Ez çûme cemê ez seferî me Silêmaniyê piştî wefata bavê xwe bi du sala. Ewela ez derbas bûm ez dama ber himbêza xwe û kelê lê de. Weke ku nû bavê min çûbû. Yani yek çiqa behsê bike ne ku yek kêlîka wê nade. Yani ez nizanim çi bêjim rastî me şair li tev du hevdû dibin yek nizanê çi çi terîqê şerh bike. Bes ela gelekî pişta me şikan çûna yînekê ji ber bi rastî bav bû pey bavê min re. Yani rehma wî na û henana wî na ser me gelekî hebû. Ez çûme cemê pê wexta sefera me ez bi xwe re birme cama xwe. Ez derbas kirime camê û ez dame pêş. Ez birme cem doktor reîsê camê. Ez birme cem esatizê hevalê xwe. Ez dame pêş. Ev xwişka min e xwe bi me didît. Gelekî em pê serbilind bûn. Ela gelekî ji me re biha bû. Bi rastî yani Xwedê Teala birayê me timama bihêlê heft bira bû. Ela çû em gelekî pê êşan û birayê me bêhtir bi Ela êşan ji me keçika. Ji ber bi rastî Ela pişt bû ji me timama re. Kî ji me dikete tengayîkê de bêhna me teng bû bane em pêr diştexilîn. Di kêlîkekê de ji me re mişkila me gelekî gelekî besît kir. Em poşma dibûn çima em pê re ştexilîne. Digot tiştek nîne, digot dinyayê me şê. Sihet û afiyet hebê, insan dînê wî nekê hebê, dinya nehêjaye tiştekî. Vê ca bi rastî rehma Xwedê lê bê em gelkî pê êşan. Bav bû weke ereb dibêjin bi kul mane l-kelîme. Bav bû û cihê xwe dagirt. Em gelkî pê êşan. Dilovaniya Xwedê lê be belê ew kesekî bêhtir wek dibê îmantiya wî bi Xwedê jî hebû û gelekî guhdana malbata xwe jî dikir. Dilê bi ser malbata wî jî vebû û dilê bi ser netewa wî jî vebû. Dilovaniya Xwedê lê be mamoste Brehîm em ê herin cem te. Bi rastî ez zanim rewşa mamoste Brehîm ne gelekî baş a tenduristî. Em dixwazin pêr berdewam bikin dor em ê vegirin cem her du xwişkê xwe yê hêja. Mamoste Brahîm gelo çi pêwendî di navbera we de hebûn? Deng êmî jî deng nehatime. Belê mamoste min got em ê vegerin li cem te em dixwazin li cem te em ê em ê heya em çend pirsa ji te bikin dur xatir ji te bixwazin dur me vegerin. Belê ji ber rewşa te tenduristî em belê belê çi pêwendî di navbera te û Diktor Ela de hebûn? A baş e. Wellahî ew xwe yanî wek dibê têkiliya me yanî dikarê bêjî herdem yanî berdewam bû. û yanî gelek cara yanî wek dibê hey awakî wek normal bi hev dûr dawdistan dest bo her ku pertûkek wî meşrû yanî projak wî pertûkek wî hebaye destnivîsek wî nuh heba yanî bi rastî wek dibê wek lêvegerkê li min nerî. Yani kitê pirtûka wî ya rehmetiyê Mele Ehmedê Palo wilo hinek nerînin me stendin. Tev Mele Ehmedê Palo nêzîkî rehmetiyê bavî bû gelek wê demê. Taban xortaniya xwe nêzîkî kalkî wî jî bû yanî. Ew pirtûka bû ku ser çî kir. Pirtûk wî din wek di warê edebî de bû. Ew jî wek xwest ez bixwînim, ez bibînim, wek dibê belkî muqtetefatê hinek nirînek min jî wek dibê şehadak min ser kitêba xwe wê demê send. Digot min digot di warê yani afirandinê de, di warê edeb ibda de digot ez divê ez raya nerîna te bistînim. Tevlî got pertûka wî a Yani her du pirtûkî wî ê got wek du mucelleda derket sîret e'lam Kurd wek ev jî yani wek divê ne edebî jî di warê di warê sîretê de ye yanî ew jî wek divê tê dizanê jî wek divê rolek danûstandina me û alîkariyê de hebû zana ser biaxivin. Di romana xwe ewil wexta ku xwest binivîsînê Lehîb el Qeriye destnivîs ana emailê did nav min wî dihenin yanî bi rastî wilo belkî min jî xirand yanî te em gelkî teexîr kir wilo bêhnek min ez ji karê me hebû bi jê got got doktor ez ê ser kar bikim ji te re wek ew tedqîq yanî طبعا şaşî wî jî kêm in ê doktor yanî doktor gelkî luga wî gelkî bilind ez jî ana wexta got nivîsînim ez hewceyê min got hinek yanî li vegerkê li destnivîsiyê me binerin. Got ne ême yanî ji ber digot got emmî yanî apo digot ême ez ne bes tedqîqê ji te dixwazim ême dixwazim wek bê ka bê çi mulahazat çi temîniyê te hin ka çawan. Bi rastî jî tiştên hebûn yanî wilo min jê re digot a ev gelkî rast e. Tiştê ku ez şidandem yekî wilo yanî wek divê dîndar nerînî wî xuyanin hestin wî qatî hebûn yani wek hesek tebeqî cem wî hebû duê romana wî a lehîb القرية de tişkî jî nirîna wî netewî jî ser şoreşa rehmetiye Berzanî yani dîrok ببورە پرتوکێ وی تەv عەرەبی بوون کوردی تنە بوون يعني زانێ جارێک طبعا ئەوی نزانم ئەوانە بلکی هەردوو خارزێمەی يعني سەیبە و وهدية يعني اجبر مشتاغلن ودكتور حسن جيفربا يعني يعني عبد السلام براسي بتخص يعني ابخلك ابخلك قل كيف ربا وقال لك باخذ يانا بس بو دمي ولو مختصر وان شاء الله هرجار بحث دكتور علاء بكن وقت انا جبوت براسي ما تخص نبس لي اسني الفرمي الروجا ويلدار خستا لورجي هوالي ما إيه يعني فرعي ما شاخي إيه كيتياني بسكارا شاخي كيتيا گشتی yani بسکار روژ ما کرد قامشلو يعني تکلیه خود دانستاندن ماموستا حسن ریش بو چلو چ روژاویش بو كورونا ما نخواست ام يعني براسي جولو كورونا مسكنان ما نخواست ابو چالاكي داخل بس وي هي يعني هبالي وي القامشلو ويرانينا داخل بلي بزماني عربي ديسان مسألة كردي از نقل كي يعني از كارم بيشتغلن يعني شي جمع هن بس نقل كي خيان يعني بغير بركي سر بيشتغلن اوي بخوا بزماني عربي انسان دي عربياوي يعني قلكي خوشه قلكي بلند يعني ام از براسي ولو بلين نري وقتها ادب يعني ابداع دي مثال او تشتكوا كيف عم قال لك هاد يكي لكل وقت لكل ادب بنفسي نجم بلنده جو وقتا روماني مثلا ولو بنريم محطات ما ايش يا دكتور بابو كلامك مش كايسرا بله وەک مامۆستای زانینگەها سلێمانیە بوو باژار سلێمانی گەل بە زمانی عەرەبی لە زانینگەهێ ددایان بە زمانی کوردی ji ber ez bêm zanîngeh kurdî li bajarê Silêmaniyê ji ber wilo min got gelo bi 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 pirtûkê kurdî jî tune ne tev erebî tenê ne. Ez vê nizanim ziman û ez bêjim belkî belkî ha yani Kurdî û Erebî bê yani ez wilo zan dikim ji ber ku yani meselê dînî bê Erebî Kurdî bûn jî xitbeyê Kurdî bûn jî Kurdî bûn ne bes wilo tişkî wî dî heye rûpelek belkî يعني نك افاري مني حسن وحرد خارزي بلكي سر اشاره نكر حطانها الامارات جي برنامج كوي هبو خلك وي هبو دواري يعني دواري اوليد يعني. Axivî teban demek dirêj yani xeleka ku hebû gelkî xweş bû xelkê guhdarî dikir xelkê yani çopand ew ew xeleka wî wek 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 pêşkêşê bernameye jî yani xwediyê bernameyê bû ew ew yek ji wan yani موهبه wî hebû bis zimanê erebî bû yani meselê wî zimanê kurdî ez gelkî wilo nikarim ser yani ez ser wilo awakî firetir şirove bikim ev pirtûk bi rastî wilo şîdandim kêfa min gelek jê re hat nizanim ez bêjim belkî Nerînek min jî wilo kurtayî tê heye dawiya dawiya pirtûkê. Gulbahar roman wexta nivîsand roman wilo yanî tirs tê hebû metirsî tê hebû malbata wî zanî û wilo romana wî Gulbahar bû navê romana wî Gulbahar bû. Bi navê Kurdî bû. Belê. Ew roman yanî tiştên tê de hebûn wilo wek vê tiştên ciyê metirsiyê bûn wilo tiştên civakî jir got yanî ez ne gelkî wilo yanî min xwest gelkî nêzîkî wek dibe wê guhêrê biba hedesa wê biba lê bi mêranî wilo yanî got got şaşî keye ev şaşitî divê ez em bin yanî em em şaşitiyê xwe bidin xanêkirin em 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 teqdîm bikin. Bi rastî mesele bêtir yanî wek divê aliyê rexneyê de heger rokê dîrasatên ser bên avakirin û bên gotin tiştên hebûn jî wilo min jî hişt ez jêr nebêjim yanî li wir de belkî yanî nebê bes awakî nivîsan ew roman heta di wir de behsa behsa mewkibkî dikê kalkê min e divê em rivas gund di gundekî rê navê navê gund dixeyrînê navê kalkê min jî dixeyrînê yani nav dixeyrînê di wir de. Em ê vegerin ana ser em ê vegerin ser vê kitêba pirtûkahan a Siyer اعلام الكردستان اعلام يعني ev kitêba wek wek mucemkê ye bibliografyayê ew yani yani serpêhatinê şêx û melayên Kurd e. Di vî awayî de ez xwazim yani bi rastî jî bêjim mele Seyid Ramadanê Seyid Ramadanê Berzencî karek kir di vir de. Min jî Doktor Ala Ergut. Min got ew kitêb heye. Ez min têkilî xwe bi zarokî wî kir. Me dixwest em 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 wê pirtûkê bînin û Doktor Ala îade tehqîq kiriba jê re. Yani fikre ji vir belişî a Seyid Ramadan. Niza çawa çêbû, min telîfonê wan jî danê û niza ne belkî negiyan hevdû yani nikarîbû. Xwest got yani bes tiştê got Seyid Ramadan pê re bûye hindik yani belkî niza şu qasa Malanin ewî got malanin din jî henin em ê em ê ser kar bikin. Taban wî pirtûk destnivîsa Seyid Ramadan nedîtî û em nizanin ku çû û belkî ji vir hatiye gotin jî belkî winda bûye yani belkî ew sê daye wek dibê darneşrekê çapxane yani çapxanakê kabekî û belkî winda bûye belkî hin cem zarokî wî henin Nizam vê ka çawa bû. Ew ji nivir belişî. Fe go go ew yani bi rastî bavê wî wek hat hat wefat bû û û di wan salê de wî jî yani rewşek wî tenduristî û şelel pêr çê û îmarat dît rewşa wî bidît. Fe rabû ji vir got go ez ê vê ez ê ez ê di vî warê ê ulema ez bişoxim. Taban ew wî nizanîbû ku Seyid Ramadan berê şoxilî yani ew nizanîbû. Rabû min jê re gotibû go wellahî bavê min jî gotibû ino go ne Seyid Ramadan bişoxilî ez ê bişoxiliya ma. Rabû got ez ê wê xewna bavê te tehqîq bikim a bavê min jî tehqîq bikim a min jî ez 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 xwazim tehqîq bikim. Taban fikra a wî zam yani fikra rehma Xwedê lê be fikra a Doktor Ala yani bes ê me wek dibê wexta ewî terh kir min rabû ji got. Got ez gelek mala nas nakim. Ew xwe li Îmarat rabûye wexta ji evê xwe vekir yani li Îmarat rabû. û min gotin a mala ez ê ser wî rabû min dest pê kir bavê xwe apanê xwe ê aîla me tevî rabû yani ê malbata me belkî belkî 30 40 mala hebûn yani wilo em karim bêjin beşekî pir mezin digo heta ji vir digot digo digo yani digo emmî malbata we tenê yani heta digo ê qertmînî yani digo evana tenê mero karê wek mêlêkolînkê ser avakê min çilo vana çima vana tev bûn mala yani digo çi digo zahira kin vana divê lêkolîn wek bi dirasatên camiî ev nirîn awî bû dirasatên camiî ser wan çê bi çilo ev gundekê wek qertmîn li Kurdistana Bakur çilo ev qasa mala jê derketin nav wan jî ênek malbatê min yani malbata min kalkê min in û derdorên wan in ê qertmînîn in û hevalên bavê xwe jî dan wan û êgo me nas dikirin jî êgo zarokê wan hinek herin ana belkî guhdariya me dikin çopînin bi zorê yani belkî carna hinek hebû 10 ro 15 ro 20 ro deh heyv heta telefonê wan temîn dikirin ka zarokê wan li ku in piştî vê şer û cenga a ku li welat Sûrî çêbûye me nema zanîbû bi rabûm telefon danê war disan di tişta dilî wê êşand. Yani awî ji vir got min navin dabûnê got zanê filan ji vir gotiye bavê me yani va çi kiriye jî. Kurda re li gor yani lêpêvanê anha yani. Û yekî dî jî gotiye nizam çi gotiye ez naxwazim yani wek dibê ez îşaret bikim yani nû ne cihê serbilindayiyê bavê min vî karî yani wî awayî kir. Û yekî dî jî gotiye na wala bavê min yani tiştek nekiriye û ne wek li gora ji war hatiye gotin. Yani di Di nimûne ji ber anî û dil êş. Rabû piştî pirtûk çêbû roja derket got divê ez yani ê yekemîn pirtûkê bibîne divê tu bê yani bir di tê dî gotî gotî Şêx Muaz anî bikiriye Şêx Muaz wek divê Islam minî germ jêren dostekî Şêx Ebdurezaq bû û wek divê heva yani heval yani yekî gelek rolek wî heye û wek divê bandora wî meteva heye. Navê Ebdîlah Ebdîlah birê min jêr xwe jêr vala kir yanî teferruq kir jêr ji bo alîkar bê pêre jêr dan hevdu sêret navê Ebdîlah xistiye navê min jî xistiye navê Şêx Muaz xistiye nûvana alîkar bûn bi min re dê pirtûkê taban ême cihd cihdî wî ême em em alîkar bûn yanî jêr me me fehinek navin hebûn meşandibûn daneketin طبعا اسباب هبون دانەکەتن ئێگۆ عمرێ وان چ قاسە بن ئێگۆ ساغ بن لێ پیوان جەموی هەبوون دانەخستن بۆ جزئێ بەشێ سیاد بێژم بەر بۆ خوارزیامانە مەڕنن وانە خۆزی یعنی هێویە مدواد هەنن بۆ ئەو بەشە سیا ئاێ پرتوکە ئەسیەر الاعلام بۆ چێکرد وەک وەک یعنی وەک ئەمانەت کی خوازم بێژم یەک زائد تشکی دی ژی ئەرشیفا ڕەحمەتی ئەو ژی ئەز خوازم gelek guhdan ser bê yani bibin çar nisxe êgo êgo çap nebû bin çi bibin tiştin wî henin wek dibê xalên hen belkî kes ser neştexiliye di îmarat de wexta caliya kurdî şêbûye Ebdurezaq Cengo rehma Xwedê lê bê Kurdê îmarat bavê wî bavê wî dibêje yani Kurdê îmarat ê berî biçûbû digo yani ê yekemî wek kevirê esas dîdanî bo caliya kurdî îmarat ew bû û Ebdûr Ez hazir bûm def'a dilwa wek muraqib bûn yani ser îdare dikir ez û rehmetî Ebû Yeman Ebdulbaqî Hisên û hinek Edhem Hiso heval Meydî jî wek dibê me me îdara me îşraf ser wan dikir ev yek li tiştî wî dî jî heye taban sema de we îşare kir xalek gelkî wendayî heye dixwazim bêjim rabîta çêkiriye Rabita xêrxwaziyê belkî a malbatê Nizam dengê min dike mamoste ev binihîne pirşte kirbana ya ser gelek wextê xwe bir wextê xwe bir ehbirî. Na na neke te wextê me bir xim nake ser damezrandina caliya Kurdî li Îmarat got ew ji yek ji damezrênê wê bûn yanî min ê bigotaya lê baş bayî te bersiv da û ser rabîtê jî ke ya karê ê ê xêrî dikir. Belê fermo bi rastî ev jî derbarê pirsê me de bûn ku em pirs bikin fermo mamoste. Di wan wilo tane kelem hebûn caliya îmarat li wir di parçe bûn bi rastî yanî alîkariya gelek xêrxwaza û dosta yanî wexta ku çûn îmarat yanî yanî heval naxwest ku ez derbas bim wek komîtak me çêkir ban mamoste rehmetî Ebdulbaqî kir Wê çaxê Şêx Ebdurezaq çûbû. Mamoste Edhem, hevalên me yî dî jî an yekî dî hebû. Muhim me em hatin û me û bi taybet jî yani êgo kar kirin belkî ez û Ebdulbaqî em em gelkî wa digeriyan. Me hişt go ew kongrek çêbê wê wê kongrê de ew derket yani bû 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 endam dengin baş jî ez bêjim anî. Fe tiştê gog me kir, tiştê gog me kir wê demê yani me wan giyan di hevdû hinek hene vê tim xera dikin jî wek divê ew jî hebûn. Di diwan wexta got carna yani kelemin çêdibûn pêşiya wan û min dît bi awakî fikirî taban wek divê me wan danî bi qabilî hevdû got wek carna wilo nakokî nawa çêdibûn civatê wan hazir bûn ê pêşî بحكمت كي تشتغلي زيدي عمري بيبو يعني يعني دكتور علاء او زاروكي من لو كي من مزين بلكي چند سال كي جوا مصر يعني سي چار سالا زاروكي من مصر يعني في وان بس باواكي يقولوا كثير زيدي يعني عمري خو براسي فكري واه مسلاوي اخي خوازي في طبعا ازبي التفاصيل نزل بلكي عبد السلام وان زالن مالبات زالن بك يعني تشاوا كربون Belê em bi rastî gelek name tên ê dilovaniyê tên dilovaniya Xwedê li Doktor Alaeddîn Cengo bidibêjin. Mamoste Saad Cengo belê lawkê doktor e. Em sersaxiyê ji we dixwazin ji malbata we tevî re dixwazin. Dibêje Rabita el Kurdiye Sûriye el Xeyriye lezî eseseha el Walid el Doktor Alaeddîn Cengo rehimahullah. Belê divaniya Xwedê lê bê. Belê temaşevanên hêja em lêborînê dîsa dixwazin ku em nikarin li ser pirsê we teva em bisekinin lê em silava ji we teva dişînin û em gelekî spasiya berdewamiya we jî bi me dikin. Belê mamoste bibûre fermo berdewam bik ji bo em karibin bûre em her du xwişkê xwe hêja jî gelek bir Ez dixwazim her du xwar jê biştaxilin. Belê ez dixwazim pirsekê din ji te bikim mamoste dur em ê dur xatir ji te bixwazin ji ber em ê her du xwişkar bimînin. Belê gelo çi projeyê wê hebû projeyê wîna çi hebûn dikarin kê ser projeyê wî ji me re biaxive hema bi kurtayî şixulê 5 deqa. Wallah yani ez dixwazim vê bêjim ji bo projeyê wî ez zanim yani temuh bû dixwest dîroka Kurdî ser kar bike projeyek hebû wek muşterek me digot hevdûr şoxilên ew jî nav de bû ew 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 proje çi bû Kurd û Cezîrê û dîroka wê û coğrafya Kurdistana Sûrî ev gelkî dixwest wilo ewî dixwest wilo yani alîkar bê nivîsandinekê di kişê bê wek di yekîtiya nivîskara de em şixulîn ser vê meseleyê me tişt me hinek wek dibê gelek gotar ji me re hatin lê mixabin ew yani berdewam neçû. Tiştin hebûn gotarên bavî wî êgo neşirandibûn bela kiribûn dixwest wan gotara bidê hev. Tiştek hebû min dixwest ez vê jî bêjim carek bavî wî wê ji em li Îmarat bûn û em li hêviya wî in ku bê ji Îmara ji Qamişlo yani wê bê Îmarat li Helebê ez bêjim hat girtin. Sedeme girtina wî Doktor Ala zanîbû min zanîbû taban ji ber ku rehmetî ji me re got di hundirê tehqîqê di jêr gotibûn gotibûn fulan yekî ew jî çûye ser dilovaniya Xwedê yanî gotarek dijî wî nivîsandibû û ji bo wê gotara ku ser dijî min hatî nivîsandin dijî Şêx Ebdurezaq Cengo tehqîq pêrkirin û sekinandin û nehiştin misafirê dûr hiştin ku carek din ku ku werê yanî îmarat. Fe wilo ew gotar yanî dixwest digot ez ana ser nahî kar nakim. Digot ez ana ser got demek divê heta got bê teqebulkirin bê çilo yanî nivîskarê me Kurd carna em hevdû dêşînin rasî jî rehmetî Ebdurezaq Can got gelkî êşiya ji ber wê wê gotara got a dijî wî hatibû nivîsandin ji ber got tehqîq ser çêbû û men seferek ser wî çêbû duê dema hate. Taban ew dema got wefat bû yanî bi rastî dest divî yanî wek vê wek divê wek divê rûs eqlam ji xwe nivîsandibû ka ez ê çi bêjim di van xelekê dua ê siya û çara û pênca de yanî belkî cem hebûn yanî tiştê hevpeyvînê dina min wî de derdeşatê dina min wî de suretê me hevdûr şandin min dixwest ez ser wa bisekinim helbet tiştên hebûn ew tiştana jî bi rastî ez ana wilo divê Leza handê belkî nayê bîra min, belkî zarokî zanibin. Tenê a gotê bîra min ji pişa bêtir serpêhatiyên bavî wî yanî tecrübeyên bavî wî ku derbas bûn dixwest bikê pirtûk ew pirtûk ez zanim doh ken wek min dît wê rûpela ku birazê me Saed ji ber şandî ez bêjim belkî çap bûye. Rehma Xwedê lê bê serê we te basa. Belê divanê Xwedê lê bê gelekî spas mamoste Brahîm em spasiya te dikin em spasiya amadebûna te dikin gelekî spas ji bo te em xatirana li vir em êşte bixwazin em ê vegerin her du xwişkê xwe em lêborînê ji we dixwazin bi rastî rewşa wî tenduristî a mamoste Brahîm ne gelekî baş bû em ji ber wilo em me berê danûstandin pêr kir. Belê em ê bên cem her du xwişkê xwe yê hêja her du xwişkê Xwedê jê razî Doktor Ela Dîn Cengo. Belê mamoste Doktora Hediya gelo rola kesayetiya Doktor Ela di jiyana te de çi bû? Çi helwestên wî ku gitên bîra te? Tamam Yusra bes got iznê bide min ser suala eno Ela envîsan bi kurmancî bi Kurdî em lê divegerin belê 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 fermo fermo. Tamam. Ana mebdaek hebû mebdaek hebû cem Ela eno rîsalek heye dixwazê bigihêne yani rîsalek heye mebdaek heye yani fikirek heye yani rîsaleke dixwazê bigihêne ew qinyata wî nake eno miletê Kurd zanê kurmancî zanê erebî zanê îngilîzî maşallah yani ne eno medheke bi mujtemeyê Kurdî bes fi'len mujtemeyekî munfetha û zimana zanê û xasa eglebê me yani em mujtemeatê erebî de ne dewletê erebî de ne fem zanina zimanê erebî ema nivîsand bi erebî ji bo xatirê ne bes ê kurdî tenê bixwîne ji bo ê ereb jî kê wê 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 întaca hay kurdî bixwîne yani erê întac ne bi zimanê kurdî ye ema întaceke kurdî ye şexsekî kurd e ev nakê ew hedefê wî nakê bû ino. Ekber siya qusûrî efû ke belkî ez ne weke te gelkî fesîh im kurmancî. Na na çanda me erebî çanda me erebî zimanê erebî herî her dikeve nav zimanê me de û nav axaftinê me de. Belê em belê belê bes em karin berê jî bigînin belê. Belê dixwest got no no şerîheke herî mezin û herî ferehtir ji ji insan ke insan yanî بغض النظر ev insanê ha erebe wele kurd e ev rîsale ha ev fikre ha ev mebdeê hanakê bigihê. Belê. Ev bû sebebê eno bi erebî dinivîsand bi kurdî nenivîsandiye. Belkî tiştin hene bes neşir nebûna. Mesela Belê lê lê guhdana wî guhdana wî di xutba wa di bêhtir bi kurdî li gor me lê guhdarî kir bêhtir bi kurdî زاني بلي يسرى لانه بالضبط لانه يسرى وقت تشو خطبه دا خطبه دا دنا مجتمعي كرد يعني حمو كرد بون فكرد بو بزماني كردي دان كاسي عرب تي دانا بو جو مثلا انساني ها فهم ناكي فيعني ممكن نجي دا رسالة اف بو يا دوات سؤالات تجمكر انه دورا على حياتام دا بله بله يعني سؤالك قلكي كورة وفرها مع لا ما نفسا قوس تنفستكم على أبو يعني و وقلتنا أزانم بشتغل مع لا بو شهادة هكا مستاند على بو حجي كرنا خوندنا كي بو أول بافين بو بشترى على بو قدوة كت حياتام دبو على أبو إصلاح كد عيلام دد ناف زلامي ومزارو كيم دا على أبو ناف برايم وخهيم دا على يعني حتى بشتي وفاة بو مشاكلنا بهن كار هبون خونا أول والله العظيم رجات رجات شلي جو قدها على هات خونا من جو هدية ببهورة ببهورة تشقا خوشة بهورتن قلق يخوشة اف بولو اف تشكا هراكتي بيرامن خونا تالي هات بيرامن آخر يكم ديت دهات جو هدية از نافو دما لأنه قلكي بي إشام ومقلكي انعزال كير ومقلكي تراجع كير ومقلكي يعني سوداويتك ككتا حياة عمدة منما كسب اشياء خوديت يعني خوديت على المنقري قلكي از غلطي بلكي يعني ان شاء الله خوديت على المنقري يا رب. فهات خونا ديسا جو جو هدية ازبورة ما فاز نافو دما دعواتك إيه مقولت ندناف ما تقول بلي جو از نافو دما وازبورة ما يك بيك. العائلة ما ميتقرا الهفارات قرا. مقو اوي جو ششتين اوي غشارتين. اوي المستشفى اوي مانياوي ما تكر بجاوي خوختي خسنوي. قلت تشج فقط جيرو كاين ها اسبترم وخلاص. فيجا هنجي فبراستي از فقرام ديسا ديسا فقرام أو هدياغو على أو تشيكر يعني. آه علاء الثانية يسرى علاء شلو بو؟ بلكي بخوردار نولو بو بلكي بزلامار نولو بو. بافي مرة نولو بو مديت نقاشاتي بافي مرة تشخاصي ولو هشك بون وكور بون. أما علاء مرة قوم كتنا نقاشة كده تخوست أز أزبم يعني أز نفسا خبي. مدقو على خذي عقلك دائما أصخوازم أبا عقلي هانا كنا بس حفظ ربي يعني. إنه أنا بس مجرد فلوبي يعني سي دي بيان فلاش من هكا مش دركتنا إنه بس مجرد كوبي بي كوبي بيست كوبي بيست بيجي قلقي أسشج عام سربي تشتي. قلق اختلافات مني وعلى حتى بيجي بس اختلافات فكرية بون اختلافات منهجية بون حتى أسلوب ده قلك يعني اختلافات ما هبون حتى مفاهيم ديني ده مفاهيم مجتمعي ده حتى بيجي بس اختلافات منوي هبون. بس تنا خيلني حتى كوجا درجة علاء مستوعب بو وعلاء محتوي بو وعلاء متفهم بو أو حرية دائما يعني تخص بس هما از بيجم يعني از بي فكري بيجم از درخم تقول بن فيسا هر تخص خوي خو بده بيش. يعني حتى مسابقة شي قربو يا قرآني وحديثي وأنا كنت تقول له تبي المدير المسمى يعني بإدارة أو برئاسة وهالو إلا تبي تخص تقول إنه دائما أم كاتشك بيش كافن عظيمة بيش كافي أم در كافن أم بقد من أم خدمتا مجتمع بكن يعني باختصار. تخص بصمة كمت خدمتا إنسانيتي بشريتي ذهبي. يعني أنا زانم هكا أم جهانوي أم علوي ناكي محققان تشتك جي ما حققان أز نزانم. لكن حتى في نفساقو أم دكشين يعني على وحتى في باقوت نقود اشتغل يا أزانب بشتغل مع لا. قوت نكاري وصف بدي يسرع. بله بله. قل لك وقت تبيجن و اريد بيشن كرمانجي تبيجن نمنة اللي وقت بيجي قل لك قنجيوي اللي سرجيانا وهبون. قل لك قداني وابو قل لك تخست وبيش بخيني. قل لك قهداري وابو. زعني يسرع غريبة بري بري ما يعني. وبتشتكي ديها بلكي جاري خورتي ما عاد تذكرن إنه علاء قال لك نصير المرأة يعني قال لك بتمكين المرأة ربو قال لك بيشكتنا بيرك ربو علاء قال يعني بلي. بلي اف برسايا من ايش خشكا خو نسيبا كربا يا ما مستنسيبا بلي هلوستا دكتور علاء جخوندنا جنيره تشاوابو بله وەکە سالفا خوا هەدیە هاتی گوت وەک بێ باش اشتغلي. Belkî wek gotî em çiqa biştalim heqê Ela nadinê de. Ela gelekî bi wê fikra ku ku keçik xwendevan derkevî. Temam li Îmarat bûn yanî carna ku me xwe acizîya dikir em zarok bûn ew camia bû mezin bû. Me acizî dikirin, me me qelsî dikirin, me digot em naxwînin. Dibakire me digot xwendin silahê we ye. Digot em her heft berê pênc bûn berî ku Mihemed û Mistefa her du birakê me dî çê bin. Digot em her pêncê mezin got got em nexwînin jî em karin xwe bimeşînin em xort in. Lê keçik şehda wê neke silahê wê neye. Gelekî ser vê nuqtê direkizan. Bi rastî yanî daîmen teşcî weke selfa xwe gotî ewil esas bavê min bû wek got bê el-bidra el-ula di di weke got bê hijêkirina xwendinê û û se'ya pê xwendinê bavê min bû û û Ela. Ela bi rastî ji wexta xortê me dî ji xwişkê me dî yanî ji aîlê timamî bêtir rexba mesela telîmê û xwendinê gelekî hiş xwendinê dikir. Gelekî yanî tê bîram em sefê şeşa bûn ê hefta bûn em çûk bûn kitêbek dinivîsand nesemat muqtetefand bûn yanî şereke xweş dîtibana gotineke xweş dîtibana çîrokeke xweş dîtibana dinivîsand û dame digot bixwînin. Hê em sefê şeşa bûn hefta bûn me me xwendin dikir yanî wek bê kitêbê ê ê giran me xiste distê me de digot bixwînin. Digot wa fêm jî nekin bixwînin rok do sê û nêvê cestî av jî kin. Me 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 xwendina xwe me bekelorya xilas kir û em çûn vegerana Qamişlo. Mesela camê Misir bû û mulih bû û sual dikir û se'î dikir ji bo firakî baş ji me re derkevê. Xwe me biçûk li Îmarat me sê sala li cem wî me. Bavê muxtê ku qerar da ku wê dakevê Qamişlo te dî îqamat kensilandin. Vêce xwişka me biçûk sefa niha bû. Necihê bû sefa niha. Got ku wê xwendina Sûrî lê giran bê ji ber ku xwendina Îmarat û menhecê Îmarat û menhecê Sûrî ne wek hev e. Wê giran bê lê xwişka me li cem xwe hişt sê sala Sefa niha û deha û yazdeha li cih xwe hişt, lakin zirûfê îqamê nehiştin, dakete Qamişlo bekaloriya xilas kir. Di her sê sala de xwişka me biçûçik nexwa wî bû keça wî bû. Gelekî îhtîmam bi xwednayê nekê dikir, mulazim bû pê re, gelekî hey jê hebû fî sebîl elametê nekê qenc bin, elametê nekê serbilindayî bidine wêne û bidine me tevdeka. Piştgiriya we dikir wek keçik di hundir û di di mafê we de di derketinê we de piştgiriya mafê jinê dikir ji ber wilo piştgiriya we jî dikir hûn wek qîz di hundir û dike wek bira bû ji bo wek heval bû bi we re. Gelekî gelekî yanî ela ne ji wa kesê rasta insanekî misilman bû insanekî muhafiz bû ji dinê xwe re multezim bû lakin dimnê qewaidê weke ku dibêjin ê rast ê misilmaniyê. Yani ew tengayiya ne eşq bû ol eşq nedikir duwarê olî negil ne eşq bû vekirî bû ji ber kesekî rewşenbîr bû. Belê. Belê. Em daketina Qamişlo em me li camia Me'mûn xwend. Ela ziyara xwe ewilî de sala ewil ku me me dewam kir. Havînî wexta dakete Sûrî hate camia me erifî ser nas û xwediyê me camiê de erifî ser doktorê me weke min şer gotî nakê Ela em daimen behsa vê nekê dikin Ela gelekî em pêş dixistin gelekî xwe bi me dît gelekî yanî ku li kuja civatê de bana digo xwêm wilo xwêm wilo bice em gelekî pêş xistin bi rastî em bi Ela em bi Ela mezin bûn weke xwişka me diya got heke navekî me hebê heke heke cihkî me hebê di mujtemeyê me de Ela em çêkirine em fedla bavê xwe ji bîr nakin ekêd weke bi gotî esas ya wî nebû lê em bi Ela bûn çimkî ji ber ku Ela nêzîkî me bû. Bavê min gelekî civat û û rewş di malê de çêdibûn bi rastî gelek civat çêdibûn bavê meşgûl bû wênekê Ela muşrif bû ser me hej me. Bêhtir guhdarê we bû. Belê. Belê em biherin cem doktora Hediya. Gelo keletorî wî ê doktor çi bû? Erşîfê wî na çi hebûn? Projeyê doktor Ela gelo ramana wî wê wê kî bi dû wî nade wê berdewam bike? Arşîfê wî, muelefatê wî, tiştê tiştê ku Ela pey xwe hişt. Niha em li hêviya diya Se'd in pîreka wî nake înşallah edê xilas ke xalê me mezinê me wê tê derûnin wê wê munaqeşe kin mekteba wî mekteba bavê me ka wê çi teserufê tê de kin. Ema meşrû'ê Ela meşrû'ê Ela daîmen رسالة wî di heyatê de heta ayeteke Qur'anê bû in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tewfîqî illa billah. Fe her dixwestin no tiştekî biselhênê ku karibê destê wî bigihê de û daimen digot bi zira xêrê daimen di însan de heye ekîd çilo bê ev însanê hanakê. Heta hevaleke min wî nayê muşterek heye yeka Êzîdiya. Wextê wefat bû Ela bi mir ştexilî cih de digirî ji min bêhtir serê girî yanî ji zarokî bêhtir serê girî. Got hediya wên ha kê pey Ela re bê xwe min Êzîdî. Fe Ela digot her bizireke xêrê li her deverekê heye yanî û hij vê qewmetê dikir. Hijê kirin û û mesela eno xêrekê bike ew xêra hanakê her wê mezin bê. Xort keçik ê me Kurdê Sûrî hemû dana hevdû hemû bav bû ji wara bira bû ji wara fe ev meşrû'ê wî ev nabû meşrû'ê wî eno her bizireke xêrê heye av da û ekîd e rojekê ji rojan inşallah wê ev biziraha mezin bê û wê vêca ew jî kê diriya vê ew ê wê biziraha nakê wê bê dar siba û wê fîkê wê nakê wê dina xeyrî wê nakê fe meşrû'ê wî ev bû meşrû'ê wî nakê eno Rîsalek hebû dixwest ku bigihêne ino xidmetekê ji beşeriyetê re bikin. Bi xed nezer ev beşeriyete hanakê bi xed nezer an dîn, an cins, an cinsiye, an an qewmiye xêrek heye xidmetek heye ji beşeriyetê re biqedimênin. Em bi hêvî ne ku em karibin rîsalayê bikemilên, em bi hêvî ne ku em karibin yanî em em weke tu bê ino نقطەکێ ji behrayî nakê em pêk bên bes ez inşallah her yek ji me texasusê xwe de diriya xwe de di mecalê xwe de karibê xêrekê bixê beşeriyetê xidmetekê biqedimênê xasa ji miletê xwe re yanî gelekî muhtem bû miletê xwe fa inşallah em karibin seriyayî bimeşin her ez behwerim ino em timam Hecî ez wa nas dikim. Heke hevalê wî ne, heke zarokê wî ne, heke em xwe û birayê wî ne, ehlê wî ne. Em timam xwe bidine hevdû ez yeqîn nakim em karibin yanî şûna ela bigirin leanno Yusra xwedê ez vegeram û bi wê qehrê Ferîd digot em ino Ferîd zilavê min digot temam riyayî bikem lêna yanî serê negirî wê qehrê nexwe riyayî bikem lêna. Em gozberê xwe dima ku ji destekî ela tê de dibînim. Ez ku karim ne himet himeta ela a. Na sebir sebra wî ya. Na ew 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 îrade îrada wî ya yanî. Kes nikare cihê ela bigire. Ema heta Xwedê qewetê bidê me inşallah em ê muhawele kin xidmetekê bikin ji insan re, em xidmetekê bikin ji miletê xwe re. Û wellahul mustean weke wî nake daîmen dikerand we ma tewfîqî îlla billah. Li van Xwedê bi cihê bihuşta rengîn bê inşallah cihê bihuşt bê belê amîn ya Rab belê mamoste Nesîba gelo çi şûna wî di jiyana we de ma çi helwestên wî hebûn di derbarê jiyana wî de? Ela Ji xeyrî ku ku hey ji me hebû û xwendin û me pêşxê û dewra pîrekê di mujtema de weke xwe em gotiye ela riya xêrê û xweşiyê da pêşiya me xêra qenciyê da pêşiya me bi bi destpêka Rabita Kurdiye Sûriye wexta ela esesan meşarîî wînekê ê xeyrî gelekî piçûk dest pê kirin gelekî piçûçik bûn يعني مبالغ ده پرای بچوچک بوون سەلاتنە غیدایی بچوچک بوون جلێ شتوی جلێ ئێزستانی طبعا ئەو ژی ئێ مقدم بوون جامێر و خێرخوازێ المدینە سلێمانیە دهۆکێ خودێ ژواتەف دەکارازی بێ دمالا خودە دمالا خودە ئەو فراغ ئەو تشت دانە هەڤدوو و باش قەت کرن دا بروکی سپی بقەدمێنێ ژ فەقیرا ژ ژ ئێ خێرخوازە عەلا نەجوا کەسێ گۆ گۆ گۆل هەتیکەتیە باش خاسات گەرە یعنی گەلێک جارە ئەم سوورەتا دبینن گۆ کەسێکی گۆ خێرە کردبێ سوورەتا دەردخێ و دیعاەتاش خۆر چێتێ و ئەعلانا چێتێ عەلا ڕۆژێکی ژرۆژە بەلکی چ کەسێکی گۆ موجود بوو رابطێدا ئەو متابع بە صفحە رابطێ ڕۆژێکی ژرۆژە وەجهێ کەسی ژ ژ پیرەکە ژ زلامە ژ کەسێکی محتاج وەجهێ وا دەرنەخستیە ڤێجا عەلا ئەو قەنجیە هەناکێ دەست پێ کرد ئەم ژی بخۆ بە گرێدان بوێ قەنجی ئەم ژی سەروێریێ ئەم ئەم خۆدی بوون gelek gelek tişt min gotî besît bûn lê lê cihê xwe girt yani wexta li terbespiyê meşrû'ê ziraeta darika hişt ku zarokê biçûk destê xwe darika biçênin çiqa wilo weke bê mebdeek lê va zaroka diçand wexta li girkêlekê di eydê Eid el-Adha de di Eyda Qurbanê de. Wexta goşt bela kirin ser feqîra û ser muhtaca bela kirin. Yanî belkî tiştikne besît in bes hineka weke me em em pey ela re me me ev rê girt. û inşaallah yani we got ela qebûl kê ji me ji misilmana Ez dibêjim wek tişkê ayeta kerîm dibêje lê min emele misqale zerretên xeyrin yara gir misqalek be jî belê wê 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 helî tu bê biçûk bes ne biçûçik in. Ekîd wê wê sûda wê gelekî mezin be li ser wan kesê ku giyawa zanin ku kesek hene guh didin wa di dema tengayê de. Belê rast e. Yanî weke dibêjin ya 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 herî xuyayî inşallah wê mustemir bênê yanî mesela minha tlabê Rojava minha xwendinê ji tlabê Rojava re Kurdê Rojava re Camia Silêmaniyê de Camia Tedmîl Beşerî efwan ev jî weke got bê xêreke di heyata wî de Inşallah pey wîna re jî wê domkê wê mênê. Ev jî ne hindik bû. Xortê ku nû hatibûn sala ewilî 2013 de wexta dest pê kir xort hatibûn çi kesê ku ku ji Rojava derketibûn hatin bê tiştek. Dîsa jî destê wana girt musaedatê ehlê Silêmanî çi kesekî musaede qedimandî Xwedê ji wan razî bê arî weke ewa kir di mesela seken de tiştê ji wan lazim hecat û xiradê ku ji wan re lazim ew jî peyde kirin. Bêje çi kesekî Karê ku piştgiriya miletê xwe koçber bike yê ku ji Kurdistana Rojava hatibûn Kurdistanê karî bû piştgiriya wa bike ke ji alî xwendinê wa de ji alî belê belê ew mamostê ê qanûn bû wek nivîs hatibû nivîsandin di komentarê me de hinka nivîsandibû. Belê kuliyê belê rêz kitabê me ji hemû temaşevanar belê fermo. Kitabê xwe dişte razî bê. Vê me gotî Ebd Ela ev riye hanekê girt me jî me da pey. Ela gelekî direkizan ser mewduê zaroka û xorta. Rasta texsîr nedikir ji ixtiyar û mezina re lê gelek terkîza Ela ser zaroka bû ser xorta bû ji ber ku ew yani wek ku dibêjin ew yê jiyanê nin ew ê ku wê jiyanê rakir. Nifşê nû ne belê. Belê Ela dest pê kir bi heleqatê xwe Eşbal Musteqbel di heleqa çêkirin gelekî heleqatê xweş bûn li muxeyema barîka zarok dabûne hevdû şîret û wanakê dikirin teqebûl gelek hebû ji zaroka li gorî iştexaliya bavê wa û diya wanakê gelekî tesîr hebû ser ser terbiya wanakê tesîr li wanakê kir Bêce meşrûekî xweş bû lakin lilesef çû rehmetê û timam nebû. Em hêvî ne inşallah em karibin em em diya wî nabigirin welew bi bi birêke dî yanî ez jî mamoste me di medresê de ez zarokê biçûk ders dersê dima wana inşallah ez jî zêriya ela girim di di mewdûê terbiyê de ne bes telîm mewdûê terbiyê de inşallah mêriya ela girin bê çilo zarokê xwe zarokê xwe terbiye kirin û zarokê xelkê jî dixwest ku her û her baş bin û qenc bin. Meşrûê di dua ku Ela dest pê kir û inşaallah me dîsa me timam kin ser riya wî neke. Meşrûê musabeqa Quranê Musabeqet Ebdurrezzaq Cengo li Quran Kerîm û Sunne Nebewiyê Şerîfe dest pê kir rojiya çûyî ewel sal bû. Ew weke ku dibêje meşrûê heyatê bû jê re bi nisbet ji wî nare. Ewil xêr û xêr û xweşiyayê nekê herî ji bavê min re rehma Xwedê lê bê miriyê me tev deke be inşaallah. Divanê Xwedê Ela Ela dixwest ku ku heyva rojiyê bê çilo xêr û xêrata cuzekî ji misilmaniyê jî bi terîqeke weke ku bêjin xweş û terîqeke weke ku bê munafesê tê de hebe dirêke sehte dirêke feyde bê Quran û sunet ne hindik e. Hindik dest me dest pê kir inşallah em ê timam bikin. Xwişka min Hediya, xwişkê min Îdî, birayê me inşallah texsîr nakin em ê deemê dine vê musabeqa hene inşallah her sal em ê bine serî. İnşallah, inşallah ev derfet pêşa we hebe û hûn bigihînin serî daxwaza wî na. Belê Doktora Hediya me bên va te gelo Doktor Ela piştgiriya we dikir di destpêka we de û ta çû ber dilovaniya Xwedê. Gelo kê piştgiriya wî kir? Kî bû ê piştgir jê re, kî bû ê go ê go Bavê Elî bû. Bavê Elî bû ê senedê wî bû ê dema wî bû. Birayê min nînha kê ên ha wî dewsa Ela girtiye. Birayê min Ebdulselam bavê Elî em behsa wî na nakin gelekî. Zanê carê dê biheye û bav heye. Yani fayek gelkî behsa diya xwe dike wek hej diya xwe dike bêhtir bes fi nefs الوقت yek yani ya yek yek girêdayî bavê xwe jî بالضبط vêca hega Ela bav bû ji me re Ebdulselam bavê Ela bû. Herfiyen Yusra. Ebdulselam Ebû Elî yanî ez çiqas ji te re bêjim dema wî na, biratiya wî na, hevaltiya wî na yanî heta edeq tefasîl yanî çi bê bala te ji demê bavê Elî cihê cihê wê wê demê bû cihê yanî Ela li xwe neheyirî rojekê lienno Ebdulselam birayî wî bû. Elhamdulillah Rabbil Alemin. Ji destpêka xwendina wî dê, ji destpêka karê wî dê, ji destpêka gelek projeyê Doktor Ela hebûn Xwedê jê razî gelek projeyê wî hebûn. Ew ew ji destpêkê de ev birayê wî piştgiriya wî dikir. Bidab eynan. Û tiştek dî heye Yusra got iznê bidin çiqas dixwazim Fermo fermo. Na na fermo fermo. Em her her em behsa bavê Saed dikin ji ewela vê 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 xelekê ve heleqê ve. Diya Seed got ne diya Seed bane pêra ez behwerim Ela belkî ez nabêjime te miyê bilmiyê serê sedî sed ev încaz nedikir bes ez mitekidim ez gelekî biyeqîn im ino heta 50 bilmiyê serê sedî 50 jî kê ev încaze ha pêk nedihat ev qenciya Ela ev gotinkê erebî heye dibê wera kulu reculin azim imraa azima wilo wilo Yusra û ez behwerim hijêkirina wî ji ehlê wî ra Diya Saed bû deem jê re û û gelekî mitesamih bû, gelekî dibihûran. Ez miteeked im ino Diya Saed bû dewsa wê yanî basma wê zêde hebû. Bavê Saed be malayî vekirî bû ji xerîba û qerîba re, ji nas û ehla re. Xortê me weke min ji te got hemû zarok bûn çûn belkî dehin, pazdehin, bîstin li Kurdistanê hemû ser destê Diya Saed mezin bûn. Cilê wa çiştin, xwarina wa çêdikirin. Dê bû ji we re. Ez bawerim yani gona diya Saed ew diya Saed bana belkî bavê Saed nikarî bana ew doktor Ela bana. Rehma Xwedê lê bê Rabbî û Xwedê Teala xêra diya Saed jê bênê û de û xêra Ebû Ebû Elî bavê Elî jî kê û Ebdselam jê bênê û saeta te gelek xweş. Dilovaniya Xwedê lê bê û û helbet jinekî jîr û zaneyê ta ku zanîbû karîbû piştgiriya zilamê xwe bike di çi gavê ku bavêje. Bi rastî belê ew jin ew stûna avaniya malê ye ew zaroka xwe dî dike ew bêtir dema ku zilam karê xwe bike û bibîne ku jina wî bi awayekî rast û xweş pê re yê wê bêhtir serkeftî be wê bêhtir karibe projeyê xwe yan çi ramanên ku di mejiyê wî de be wê pêk bîne. Belê em dixwazin belê em dixwazin herê ku ji we gotinekî dawî bêj belê mamoste Nesîba fermo gotinekî dawî cem te hebe em dixwazin gotibêjin. Berê em xelekê em bigirin. Sabe xweş xweş ke Yusra. Saeta we gelekî xweş. Ela çiqet heyata xwe de li cem me gelekî mezin bû û weke ku bê ji me re tavik bû û heyv bû. Lê piştî wefata wî nekê ku em em xwedî û nas û ehlî hevalî wî û dostê wî ne ê ku pê êşehan em bêhtir bi ela mezin bûn, em bêhtir em em xwe bi ela dibînin. Em em çiqa girtî bûn ji wî ji mujtemeyê ela tê de. Yanî ela gelekî li pêşiya me xuya bû weke ku bê me dît bê çiqa ela bê bê çilo li cem me gelekî mezin e. Li cem xwedî û nasa û heval û dosta bê çiqa mezin e. Rehmatê ku ji ela re hatin, Fatihê ku ji ela re hat xwendin, ezayê ku ji ela li her çar parçeyê dinyayê ku çêbûn, em yanî ew eza ame bû. Tiştê ku li me sivik kir ku ku ela zû di nav me çû, em gelkî pê êşehan, eza ame ku ku xwediyê wî û nasê wî û ê ku hijê dikirin gelek bûn û û dua jê re kirin û û rehmet li serê anîn. Saeta we gelekî xweş xwîşka Yusra te û çi kesekî ku bi bi navê Ela re bû behsa wî kir, zikra wî îdand, wefa jê re kir. Saeta we gelekî xweş rehmet dê û bavê we û şeva we ma xweş. Saeta we jî xweş. Belê doktora Hediye fermo gotinekê dawî li ba te hebe. Ez im şukrê we bikim gelekî Yusra ewelê watê em êm Ibrahîm Yusuf Ibrahîm Ebdal ew Ebdullah Ebdilxan. Qisûra efû bike got nav seh negotibê û her kesekî hevaltî da ela her kesekî hijêkirinek da ela heta ê got dijminayîk jî kê carna bi sebebê îxtîlafekê tiştekî hebû jî kê ez şukrê we timama dikim ez gelkî memnûn im û hemû bac wê wî rabûn heta niha kê jî kê sefha wî nakê geşa biwa û bi hijêkirina wa dibê hel cezaul ihsanî illa el ihsan û ihsan û ziyade vegerand ez gelkî memnûn im ji hevalî wî timama Her hevalekî wî heyî, keçik wele xort, ûn birayê me ne, ûn xwehê me ne, û inşallah bi izna Xwedê mêriya elaka min lên bi hev dûra. Selam. Gelekî spas ji bo we. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya şopandinê we dikin, em spasiya silavê we dikin. Dilovaniyê ku weşandin cê rêzgirtinê ne li cem me û şopandina we cê rêzgirtinê li cem me bi rastî ku ne bi şopandina we bê serkeftina me bi şopandina we yî temaşevanên hêja em lêborînê Dixwazin ku em nikaribûn bêhtir bisekin yana li ser tiştê ku ku we tişandin lê em spasiya we ji dil dikin. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya mamoste Ebdilxan Tildarî dikin li ser keda wî bi me re ku di kontrolê de yê û keda wî ku gi di kenalê ji destpêkê ta niha. Temaşevanê hêja em spasiya mêvanê xwe dikin mamoste Hesen Cengo ku destpêkê bi me re bû. Mamoste Brahîm Yûsif, belê Doktora Hediya Cengo, Mamoste Nesîba Cengo em gelekî spasiya we û amadebûna we we dikin. Em dîsê sersaxiyê ji malbata we û ji we re dixwazin bi barkirina Doktor Ela Dîn Cengo. Belê temaşevanên hêja em gelekî spasiya we û şopandina we dikin. Ta mijarin nih û xelekin me yî nih bên û hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.